Muy buenas chicos y chicas, bienvenidos a un nuevo video de nuestro canal. Y en este video haremos una fogata. Les enseñaremos cómo hacer una super mega fogata, que en realidad funciona super crack, diría yo. Primero tienen que hacer una cosa de pistones de esta forma y dejando este hoyo de en medio. Pero sí, yo lo hice para no atrasar el video. Y después de esto tienen que hacer un hoyo un hoyo debajo de aquí de 3×3, así, y de 2 hoyos de profundidad. Espérense que está 2 hoyos de profundidad. Y ahora lo que van a tener que hacer es poner una losa de lo que ustedes quieran. Y dejando un hueco en el medio así para poner un cubo cualquiera y después poner un bloque de magma. Luego saltar el bloque y poner aquí uno, aquí otro aquí y otro aquí, que sea de hierba. Espérense, que sea de hierba. Y luego poner en soportes de armadura, viendo para así en la esquina. Espérense, está así, luego así, para luego romper estas aquí. Ahí está, y luego que le empuje. Espérense que me salió mala esta. Está mala, salió malo. Está. Vamos ahí. No. La hice mal. Muy bien, la hice mal. Y ahora sí. Ahora lo que vamos a tener que hacer es partir esto de aquí, con cuidado para no partir los soportes de armadura. Y luego poner un soporte de armadura aquí, uno aquí, otro aquí y otro aquí. Y ahora lo que vamos a usar son estos pistones que están aquí arriba. Poner uno aquí en tierra con hierba, pero sin tapar en medio, recuerden. No, lo estoy haciendo mal. Ok, ahí está. Y luego van a poner una redstone aquí. Y luego quebrar esta redstone. El pistón lo quebré. Espérense, voy a poner otro pistón porque lo necesito. Muy bien. Y ahora viendo por aquí abajo, muy bien, ahí está. Ahora tengo que poner más tierra. Más tierra con hierba. Aquí. Y siempre dejando el hoyo en medio. Ahora aquí. Parece que están locos, está. Ahora sí ya podemos romper los pistones. Y ahora vamos a romper esto. Con cuidado para no romper los soportes de armador. Y ahora ponerle cabezas de esqueletos. Ahí está. ¡No! Lo bueno que fue uno en medio. Se puede volver a reparar.
vamos a hacer esto rápido aquí. Está ahora aquí. Está. Así. Nos quedó mal aquella, chicos, pero bueno, ya saben cómo es, aunque sea. Y ahora agarramos un chis, agarramos aquí tronco el color más oscuro para que se mire bueno. Y ahora agarramos un chispero. Y ahora vamos a hacer esto. Esto es opcional, chicos. Si ustedes quieren ponerlo de adorno. Está, miren. Está aquí. Espérense, este está mal. Muy bien, aquí. Y aquí. No. Está ahora sí. Ahora aquí. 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 Muy bien. Lo mismo aquí. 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 Y aquí. Muy bien. Y ahora está. Y ahora vamos a hacer algo. Ahora. Ya. Muy bien. Ahí está, Nai. Así. Miren. Y así estaría nuestra fogata. Es pero muy genial, chicos. Yo miro que está muy buena. Súper buena. Está mega buena. ¿Saben qué? Voy a hacer algo. Voy a sentarme. Ups. Voy a sentarme en este asiento. Espérense. Ahora sí. Pero nos vamos a sentar primero. Ah, se reventó la cosa esta. Oh. Ahora sí. Listo. Ahora, chicos, ya me senté a tomar. Ahí está, como pueden ver, ya me senté aquí a tomar un descansito en la fogata. Está súper genial, diría yo. Gracias por ver mi video. Recuerden, dejen sus likes, suscríbanse. Bye.